Mouthwash orwanisa oburwaire bw'amaino torikwija kwefuuza. Nana gishangwa omuri za pharmacy, drug shops na supermarkets. Rose Foam Mattresses hamwe na Saint Ambrose Institute of Health Sciences. Omugaati encwire ekiro eki, Purezidenti Museveni yaabuurira aha ky'okukora n'amaani aha kwiguraho ekereziya Virika omuri Fort Portal. Mukuru w'eihanga ahabwire abantu Ngamo kuruga omu bisharara. Ebiro bari omu kisharara kyaitu eki eky'okuza Rwamucuucu barigiremu ekifunjo kyagarukaho. Mwejumbire omu ndiisa ey'okwemesa amaizi abariisa abashabirwe omuri Mbarara. AI neebaasika. Emitwe y'amakuru yaaba neekuhikibwaho Yeza amaino na Nana Herbal Mouthwash orwanise oburwaire bw'amaino torikwija kwefuuza. Nana gishangwa omuri za pharmacy, drug shops na supermarkets. Rose Foam Mattresses hamwe na Saint Ambrose Institute of Health Sciences. Orya TV West nakwakira ogundi omurundi, amaziina ni Mbabazi Charity kandi nyine Lois Gava. Enkumi n'enkumi z'abantu eriizooba bayetaba aha mukoro gw'okwiguraho omu butongore ekereziya eya Our Lady of the Snows Virika Cathedral omu Nsingwire yaaba ari omu mwanya ogu. Okwiguraho ekereziya egi omu mukoro ogwayetwa Rededication and Inauguration kiijeho bwanyima y'omurimo gw'okugihunduuza okuhendera. Entumwa ya Paapa omu Uganda, Archbishop Luigi Bianco niwe yaayebembera misa y'okwiguraho ekereziya rurangaanwa egi. Francis. Francis. Because Christ is our hope, Christ showed his tremendous love for humanity, offering his life on the cross for the reconciliation. Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni yaajwekyerwa omuhwezi we Retired Major Jessica Alupo nk'omugyenyi mukuru. Museveni naashaba abeebembezi b'ediini obutabuurira engiri kwonka ngu kureka bashabe na n'abantu okukora n'amaani. And continues to call upon all Ugandans to work hard and banish poverty from their households as a means of achieving self-sustainability. Purezidenti Museveni naagira ngu nibabaasa kukikora barikwejumbira omu mirimo erikubareetera esente okwenda ngu bakagaita aha ntaasya yaabo. Putting food on their table but also focusing on income generating activities to earn income and money and to bring wealth and jobs. Omurimo ogu gumazire omwaka gumwe kandi gukahezaho obuhumbi obushatu na n'obukaikuru rukaaga gukaijaho bwanyima y'ekereziya egi okutandika kutura. Not that me I want to have the glory and his praise, but this is the teaching of the church. This is an important place where the bishop gives his teaching, where he commands his governance, where he sanctifies people of the diocese. I will also be approaching you and other religious leaders to support our vision of restoring our royal tombs and other infrastructures such as our parliament So, Your Excellency, we will ask you to remain as the Excellency of this pledge and actually directed the Minister of Finance, pass on these funds, but Honorable God. Amakuru aga gashakwa Jonah Tusiime. Webare Jonah Tusingwire. Purezidenti Yoweri Museveni ahabwire abatuura omu disiturikiti eya Ntungamo okurekyera aho omuze gw'okutaahirira ebisharara n'endiijo myanya yaabyo y'eby'obuhangwa. Purezidenti naagira ngu omuze ogu gukanyire omu ihanga kandi nikyo kiretsireho ebizibu ebikanyiise ekyanda. Purezidenti Museveni abaire ashendekyereziibwe omukazi we Maama Janet Kataaha Museveni kandi agambire aha kuruga omu bisharara obu abaire ari omuri disiturikiti ya Ntungamo omu hururu y'okushwijuma enkora ya Parish Development Model. Purezidenti ashabire abantu omuri disiturikiti egyo kukuratira ebiragiro by'eby'obuhangwa ebyateirweho. Bati, Imwe eki muraakore mugambire abantu baanyu bari omu bisharara, ahabw'okuba nibo bakwomya ebisharara. Nambwenu ab'oku Muhanga niinyenda kubasiima ndeebire barugire omu kisharara kyaitu eki eky'okuza Rwamucuucu barugiremu ekifundiro kyagarukaho. Kwonka hariho bakye aba haihi na Muhanga abarikuhinga obukabeegi omu nanka omu kisharara barigyemu abo. Reero ekisharara amaizi tugatungikye gaze omu rushozi gashuume. Mbwenu PDM nyowe eki ndikugisiimira ekindi ahabw'okuba tikyo kyonka, neerwanisa obworo eky'okubanza kwonka ekyakabiri neerwanisa amaka gatakwataniise. Ku orikureeba abantu abarikukora PDM ekarabamu ekakora gye, nooreeba omwami n'omukyara bakwataniise, ekintu ekyo mutakigaya. Omuri disiturikiti ya Ntungamo, Purezidenti Museveni ataayaayire omutungi w'enkoko Morey Orikiriza omu kyaro kya Nyanga ya kabiri, Kyobwe Ward, omwe omu baganyiirwe omu Parish Development Model kandi Purezidenti asiimire abantu ba Ntungamo ahabw'okwejumbira omu puroguraamu ya Parish Development Model. So niinyenda kubeebaza ahabw'okwimukira omu hururu yaitu ei tureetsire, mukakiira esente ezi, mukazikozesa. Tubaire nitubaroza kureeba abarikubaasa kukora bakaiha omu bworo kandi bakahinduka eky'okureeberaho abandi. Ahabw'okuba nitwija kuguma nitubaheereza esente ezi titurikwija kwemerera. Orikiriza asiimire Purezidenti ahabw'okureetaho puroguraamu ya PDM eriyo neeyamba abanya-Uganda okuruga omu bworo. Naahurira ku naatuha esente ezo, naashanga n'ekyetengo ky'okutunga enkoko. Muzeeyi enkoko nkazitunga, naagura enkoko igana, naazitunga, naazoorora obwire bukye, naaziguza. Naazihamu miriyoni emwe n'emitwaro ashatu. Enkoko ezo ku naareebire zitaagoba kurungi, n'egi miriyoni emwe n'emitwaro ashatu ezi naihamu, ka nziguremu obutunguru. Naagura obutunguru obwa supayari kiro ishatu. Naazihinga. Eizooba niryo rimwe rya nyomwabazyo, Purezidenti Yoweri Museveni nabwo abugaineho abeebembezi okuruga omu kyanga kya Kigezi na Ankole omu rukiiko orukoreirwe aha kishaayi ky'eishomero rya Kyamate Secondary School omuri Ntungamo. Eki twine kwongyeraho, eky'okubanza n'okusiimura abantu bakasiimuka, bakakozesa esente ezi tubahaire. Bakakozesa esente ezi tubahaire okwiha omu bworo. Ekyo tinkwenda kukigarukyamu mbe nakigambire. Baaheza kusiimuka, twine okureeba ngu twababangira n'ebintu ebimwe. Eky'okubanza n'amaizi, ahabw'okuba ebi byona ebi turikubaheereza, empunu, enkoko, embuzi, ente, nibyenda amaizi kandi amaizi gahaka. Purezidenti hoona ashabire abantu ba Ntungamo okuronda eitaka eririkwingana ekazi 300 ahu araabombekyere eikorero ry'amakara g'emiti. Mbwenu hati, kwonka hati abaheru ku baizire bagira ah, ngu aga makara ganyu tigaine maani, ag'emiti. Ka tukozese amakara aga coal, coal, amakara ag'omu itaka, nigo barikweta coal, kandi kunu itwe titugiine. So mbwenu hati aba abatsigazi aba nimureba n'abantu bato, bo bagizire ngu itwe tuheereza square mahiri 15, tuhingyemu emiti, tukore amakara, amakara g'emiti twija kugakozesa kukora ebyoma. And I know that all Ntungamo hills are there. You know very well that when I was here in Ruhama, we were trying to plant trees on the hills of Ruhama, but we did not do a very good job because we did a very small percentage of the hills of Ruhama, not talking about Ntungamo in general. So we have more than that amount of land they are looking for on the hilltops. If they are willing to work to plant trees on the hilltops or work with communities to plant the trees on the hilltops in Ntungamo, I believe that Ntungamo people would take up this challenge and do a good job of it. Purezidenti Museveni nyomwabazi ahendiire orutaayaayo rwe omu kyanga kya Ankole ataayaayire abahingi n'abariisa abaganyirwe omu puroguraamu ya PDM omuri disiturikiti za Rubirizi, Ibanda, Mbarara hamwe na Ntungamo. Amakuru aga gashakwa Sengendo Abdukarim. Sengendo Abdukalim. Abariisa omu kyanga ekya Burengyerwa-izooba na munonga omu disiturikiti eya Mbarara bashabirwe kwejumbira omu kuriisa okw'okwomesa n'amaizi ninga shi gyete artificial insemination. Okushaba okuhairwe Dr Hamid Rutaro orikukurira ekitongore ekya URUS omuri Africa orikugira ngu enkora egi neyamba abariisa kutunga ente ezicookire kurungi kandi n'eziine amate maingi. Dr Rutaro okuhabura abariisa okukozesa okwemesa kw'amaizi g'enumi n'obwabaire ayebembeire abandi abakuru okuruga omu kitongore kya ULAS omu kurambura Kirungi Dairy Farm eyambirwe ekitongore eky'omu kuriisa kw'okwemesana n'amaizi. Otakashaziremu kutandika artificial insemination, oreebe ngu wabanza wataho enteekateeka y'okureeba ngu ente ezi waza kureeta niziza kureeberwa gye, zirye gye. Then twatamu amaizi ago genes ogw'obutafaari buboniire, nibwe turahiremu kugira ngu twatunga ebi AI erikugamba. AI negamba ki? Tuza kwongyeza amate, tuza kwongyeza enyama. Oguhoona naagira ngu abarikukozesa okwemesa amaizi baine okukuratira engyendererwaho ehikire. Twakugira ngu ogu nigwo mubazi, gumire emirundi 3. 1 times 3 omu kasheeshe, omu ihangwe n'omu mwazo. Kibe nikwo twakora. Wakikora osoya n'amaizi aga nigaza kurugamu eki twakupromisinga. Aha busheki 10 kembire nimbara conception rate aha hati nkiiza obutuheruka kutwa ziriya 30 zitwihireyo. Aha busheke 30 butwihireyo tukafuna 21 zikahaka. Wakwata 21 okaziyara 30 okatezamu 10, okatezamu 100, ezo ni 7%. Nchoreka ngu ahantu 10 7 zikahaka. Kandi turikukozesa amaizi agakozire ki? Agacookire bagamba ngu tigakukora ki? Tigakukwasa. Areba? So nyenda ngu higa abariisa mbagambire ngu AI nebaasika. Kuturebe nitukibaasa aha kashabwa ky'ahandi. Naagira ngu nk'ekitongore bataireho oburyo okureeba ngu abariisa baganyirwe omu kuriisa. Engineer Francis Rugunda omuriisa okoziise endiisa y'okwemesa kuruga omu mwaka gwa 1999 asiimire ab'ekitongore kya ULAS ahabw'okutamaani okuhwera abariisa okukozesa AI. Ogu naagira ngu akatandika kuriisa kuruga omu mwaka gwa 1986 kwonka kwihaza omu nkozesa y'okwemesa amaizi habaireho empinduka y'amaani aha faamu ye. Engineer Francis Rugunda agizire ngu naatunga enyena nyingi okuruga omu maizi ga ULAS kandi ente za ULAS nizikamwa amate mingi. Abariisa nimbaheereza okukozesa AI ahabw'okuba ekingireebiremu ni kirungi munonga kandi okugikozesa tihaine eki orikufeerwa. Notunga ente nungi, abantu bazikunda kandi otunga akatare. Abakugu abahoona bahabwire abariisa okuguma nibagira record za faamu zaabo. Records ezi nizituyamba ekintu kihango munonga. Nizituyamba kumanya ente okagyemesa ryari, neeza kuzaara ryari, ogiplaningire. Records nizituyamba hati nk'oku turi omu bwire bw'omushana. Nitumanya ngu hariho ente ezirazaara omu bwire bw'omushana eziratwongyerera aha mate. Amakuru aga gashakwa Sengendo Abdukarim. Minisita w'enshonga z'omunda retired Major General Kahinda Otafiire arabwire bakuru b'amashomero omu disitulikiti ya Mitooma ngu batandike kumanyiza abeegi aha rurengo rwa primary amashomo aga sayansi ahabw'okuba ihanga nigwo muhanda ogurikwasire. Ebi byona bigambirwe nyomwabazyo aha kurundaana sente z'okwombekyera aboojo oburaaro aha ishomero erya gavumenti erya Sazinga Primary School erikushangwa omuri Katenga omu disiturikiti ya Mitooma ahu babahaire omuganda gw'obushahwigana bwa siminti, kompyuta na n'esente kandi obutumwa bwe bushomirwe orikukurira eby'emizaano omu ihanga Sezi Murari. Abaana, eminyeeto, abantu abato tubatandikise okubegyesa ebintu bya sayansi, computers, okukanika, physics, eby'amashanyarazi, eby'amaizi, ebi ebintu waaba obyegire it is very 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 important, you can survive anywhere. Obwegyese n'ekishumuruzo eky'okubaasa kukozesa okaheereza omwana waawe okamutsigira okamanya oti ati omwana wangye naamuheereza eki. Nabonye oku nkuba ntayayire nanintayayira abakristaayo bari naza kukuhereza ekitiinisa nahika omunju yaawe nimbanza ndeeba ahaiguru aha ekisiika aha obu omuntu washanga ahanikire obushano bushatu bukurenga bushatu aha kisiika ogwo omuhe ekitiinisa ogwo. Abeebembezi omuri disiturikiti ya Mitooma bateereire ba OBs na ba OGs b'amashomero aga goona omuranga ngu obu nibwo bwire bagaruke ahu baarabire. Aga amashomero nigo gatukozire eki turi. Tutariiza omuri aga amashomero agu twabaire tutambuzamu ebigyere, tukaija aha tukashoma, tukagaruka omuka tukarya akahoro ku tutariho. Aga amashomero gari historical kandi gatwireho obwire buraingwa kandi abantu abaingi boona abu turikuba nitukora nabo bakagashomeramu. So nikiba kiri kikuru munonga kuguma nitwija tukagahagira tukagongyera entunguuka. Bwanyima y'abeegi kweyongyera obwingi, aba Saziga Primary School bakatandika kuraaza abeegi omu kibiina eki barikwenda ngu kikome etaama egi. Our target was kugira ngu twombeke boys dormitory ahabw'okuba abaana bakaba baingi kandi nk'eishomero tukakozesaho classes zaabo so obumwe bakatushaba ngu abaana nibenda abaana ababaire baingi nibenda classes zaabo ezi twakozire dorm. Kandi ninsiima abantu mwena ababaasize kwija kutukwasa omukoro ogu na munonga Chairperson wa Fundraising Committee Omwami Benson Kada kandi hamwe na n'omugyenyi mukuru Major General Kahinda Otafiire. Abeebembezi b'eishomero eri basiimire emikago erugire aheeru okubakwatiraho ahu miriyoni 65 ezi babaire nibeetenga barundaineho miriyoni 44 na n'obushaho 200 bwa siminti. Omu by'obwegyese tiharimu diini, tiharimu ntaro, tiharimu politikisi, tiharimu bigombe byaki, obwegyese n'obwegyese. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire. Babire Michael Atwakiire reka tumireho nitugaruka n'agandi amakuru. Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic, made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Nyowe ebi tinkubyenda. Mpa enkoni. Mpa enkoni. Yaakweha otamwiha omu muudu nookora ekihikire waanywa mpa enkoni. Waanywa mpa enkoni nooshumurura okushemererwa, ohurira obunuzi n'obusingye. Nooyenda kukyamuka? Mpa enkoni. Erigyenda. Eki nikyo ky'okunywa kyonka. Mpa enkoni neekuha amaani ohinduke omushaija nyishaija. Mpa enkoni ni rukundo n'obugwagye. Terikuteeza hangova nari shi okuteerwa omutwe. Siyinza kutambura nga sinywedde ku mpa enkoni. Kwata nawe nywako. Tunga ecupa yaawe hati omu maduuka agakuri haihi n'omu mabaara goona omu ihanga. Iwe omushuubuzi, teera simu zaitu ezi. Mpa enkoni wakinkoreire. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuheerereza burekifasiti nk'akatogo, omuleti, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Baineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, eky'enyanja, mucemo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi eky'okunywa ni. Kigyenderaho! Hey! Manya biine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi warara Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eyabusha. Biine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemarira. Biine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City, wahingura kakye aha Vision Empire, oruguuto rwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba director ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Tumu Medical Institute erashangwa muri Rugongo, Karungu Buhweju District. Barakira abeegi aboojo n'abaishiki okwija kushoma satifikeeti y'obunaasi, Nursing, satifikeeti y'obuzaalisa, Midwifery, Diploma y'obunaasi Extension, Diploma y'obuzaalisa Extension. Eitendekero rihandiisibwe mu bwijwire omu Ministry y'eby'obwegyese n'emizaano kandi ryine na centre number okuruga mu UNIMEB. Eitendekero ryine entandisa bw'obuheereza obu, Skills Lab eijwire eby'okushomeraho, abashomesa batendekirwe gye, library eijwire ebitabo, internet na Wi-Fi ya bushabwa abeegi na staff, eigwariro ry'okuragurira abeegi baagwara, entambura ya bushabwa abeegi baaba barahumura na baaba barahumuruka, ebyokurya biri fresh kuruga mu faamu z'eitendekero. Abeegi boona baratunga oburaaro bwa busha. Omwanya ni muhango kandi gweherereire ahabw'abeegi kushoma kurungi. Abeegi abarashoma saatifiketi barashashura siringi 1,050,000, aba dipuloma bashashura siringi 1,004,000. Okumanya ebirakiraho, teera 0 7 5 7 7 5 7 11. Excellent innovation and diversity in health. Ekiro kisisire kireje Rosfom nempaka sheshe karungi Tokura obusasi mukasheshe nigukumasaginga omu kiro kyona. Werarire nk'omwereere n'omufaratsi gw'omutindo. Kandi niguhangaara. Omugongo, omubiri ogurikushasha, okubyama gye, kigambe bakuhe eki orikwenda. Rosefom, ensi y'ebirooto birungi. Osmosis again. Osmosis try to pay. Money wasn't enough. He checked every pocket. Money wasn't enough. Osi, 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 we sorting it. With the momo, with the momo, we sorting it. Osmosis checked again. Money still not enough. He looked everywhere. Hey, but Chief, what is going on? Osi, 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 we sorting it. With the momo, with the momo, we sorting it. Sente zawe zazitakumara wesotinge na MTN momo kozesa momo app ninga shonyege star 165 star 5 hash ukongeraho na momo advance kandi ushashure bills usindike sente ninga shogure bundles. Manager ogitwa wagitwa konka abantu mu kidara kabatakagiremu MC takizire DJ atumwe na wiring ebyoma tugumisize shanka ibiri. Bantu mwareka turuga omu muzaano tugume tukwate sha twagamba sha mushanju zibe sha mushanju tukizana ngu okushara keki ni sha mushanju nizezi zenyine byo ninshara keki tukazakunywa embogo. Nawa mpensi yona nesente konka ntanywire embogo nikushekyerera nikuteganisa wena ninyenda embogo yonka oine embogo kanaba murungi ayibambe nenkorera ayi mukama wanje ukagaruka meshahara zanje. Rwashamire Vocational Institute itendekero ry'amashomo ga business na technical studies nka national diploma mu human resource management, public administration, guidance and counseling, computer science ningash IT, records management, accounting and finance, business management, journalism, tourism, building construction, electrical installation, mechanics, plumbing hamwe n'agandi mingi. Amashomo aga goona nigabuzibwa ebitongore nka UBTEB, DIT hamwe na Makerere University. Rwashamire Vocational Institute twine in service, pre-service hamwe na short courses. Nitushangwa Rwashamire Town Council aha ruguuto rwa Ntungamo Rukungiri kandi okwehandikisa nikugenda omu maisho. Teera enamba z'esimu 0772 96 90 51. Hayes Recruitment Experts, Jobs Abroad n'amashemererwa maingi nitutabarutsya abo boona abaatungire visas kandi nitumanyisa abantu mwena ngu emihendo yaitu tugishazireho mpaka ahari shiringi miriyoni 2,900,000. Visa na air ticket byona bihwire kandi nitukyenda abantu baingi abashaija n'abakazi, aboojo n'abaishiki emyaka 21 okuhika ahari 45 okukorera aha kyayi ky'enyonyi Dubai emirimo nka customer service, airport security, aviation stewards, check-in agents, landing ground guides na aircraft cleaners. Okwehandiikisa n'okwa busha, free registration, aha mataagi gaitu goona. Esimu, 074 0 1 2 3 4 5 6 nainga 0 7 4 4 4 4 5 5 5 5 nainga 0 7 4 0 0 0 1000. Nkatandika na UGAB ndikuguzamu akasente kakye kakye, naaheza naaguzamu akasente kaingiho ka looni. Twikirizana naayombekamu enju ngigi mwena nimugireeba. Naakoramu n'ebindi bintu, naashomesa abaana, naashomesa abaana ahabw'akasente ka looni ka UGAB. So niinyeta eminyeeto, abashaija, abakazi mwije tweyumbire omu UGAB etuhe esente tubingye obworo. Igara Buhweju Tea Farmers Sacco, Igabu, eizire okukuhwera omu kutunguura entaasya yaawe. Tushangye Butare, Kyamuhunga, Bushenyi District ninga omu mataagi gaitu aga, Buhweju na Kanunka Branches omuri Buhweju District na Kagarama Branch omuri Kagarama Town Council, Ntungamo District. Teera nooti 786 nooti nooti 13 nooti ibiri. Kurukayo omu kahuumuro nka gumwe aha miringo y'okutunguura okuhinga ekijume kya Hass Ovakedo omu disiturikiti eya Kyenjojo, ab'ekitongore ekya National Agricultural Research Organisation, Kyete NARO, bakwataniise na Njojo Agro Based Industries Uganda Limited baatandikaho emishomo y'okwegyesa aha bahingi aha kuhinga ekijume eki. Omushomo ogu gubaire guri ahari Njojo Farm omuri Kyembogo, Kyenjojo District. Omushomo ogu gwabaho n'okwongyeza obwingi bwa Hass Ovakedo omu kicweka eki hamwe n'okutunga akatare ka hamwe omu bahingi abarikuhinga ah'eitaka erikye. Mu ngeri ki gye tunaatumbulamu obutale akatale ka ka Hass Avocado naddala nga tutunuulidde abalimi bano abatono abalimi bano abatono be basinga okufulumya naye ate bwe tubaleka emabega ne tutunuulira abanene oluusi tuba tetuyambye sekita eno kukola ki kugenda mu maaso. Fred Karanzi ori omukugu kuruga omu NARO naagira ngu Hass Ovakedo n'ekihingwa kisya omu bantu n'ahabw'ekyo nibenda emishomo nk'egi egumizemu okuhwera abahingi aba. Ekirime kya Ovakedo kino kya ttunzi naye ate kipya gye turi. Tulina tukyetaaga amagezi mangi nnyo okuva mu bakugu. Amagezi ge tukyayimiriddeko essaawa zino gava nnyo mu nsi ez'ebunaayira. This came into light because of the partnership between Njojo Agro-Based Industries Uganda Limited and the National Forestry Resources Research Institute station, commonly known as NAFORI. So the two partners ensured that we have this workshop to bring the smallholder farmers of Hass avocado together so that we get to learn more about Hass avocado. Omushomo ogu gwetabirwemu abakugu kuruga omu NARO, National Forestry Resources Research Institute, abahingi hamwe n'abahingisa kuruga aha disiturikiti eya Kyenjojo. Omushomo gw'eriizooba gwagira amaani maingi munonga kusinga eya buriijo ei ntwire nimbona ahabw'okuba gwayihayo kurungi ahabwaki omuntu aine kuba naaba ahingire Hass Vakedo. For the farmers who really have a lot of land, I encourage them to expand. This is something that is not labor intensive. Unlike maize and the coffee, where you need to keep in the plantation, Hass you just plant and just add manure. Edson Tusuubira orikukurira eby'obuhingi omu disiturikiti ya Kyenjojo naagira ngu gavumenti eine enteekateeka y'okuheereza abahingi embibo aha mihendo mirungi. Amakuru aga gashakwa Daniel Bingana. Webare Daniel Baingana. Nk'omuringo gumwe ogw'okwongyera kutunguuka n'okurwanisa obworo omu bantu, abeeteeraine abanyambarara baashabwa okwongyera okugira obumwe kandi bakwatanise n'okuhwerana bahwerane. Ebi byagambwaho omujwekyerwa wa Father Didas Kasapuri, Patron wa Mukama Natukunda, nka kimwe omu bigombe ebyatandikirweho ekereziya okuyamba abantu abatarikwebaasa. Ogamba ebi n'ebindi oruhire orukiiko rwa boona rw'ikumi na gumwe ahabwa Mukama Natukunda Sacco ah'omururembo rwa Mbarara orutandikire n'ekitambo kya misa aha Social Centre ah'omururembo rwa Mbarara. Nitaba ki ba Mukama Natukunda Sacco nibo bareetsire ekiteekateeko ekiteekateeko ngu tutandike guruupu. Itwe obumwe nitubaasa n'okugugaya, kwonka eby'okwihamu nitwija tubibuganira hamwe omu sacco twena byaba nibigira bita? Nibitugasira. Nikyo naayendera ngu twekwase obutonganizi bwa Yosefu omukozi w'emirimo kandi omubiizi orikukora omurimo ogukugasira boona, yaaba okigyendereire nainga otagizire ota? Otakigyendereire. Enshonga enkuru ahabwa Munasa nibagira ngu obu n'obwire kwongyera kwetunguura. Engiri enungi n'ey'okugira ngu memba atunguuke na n'ekibiina kye. Bimwe aha byafaayo bya SACCO egi ekatandika omu mwaka 2006. Ekatandikana na ba memba 34. Omuri ezi eshaaha turi ba memba 12. Iwe noteekateeka ngu kuruga aha ba memba 36 kuhika aha 12 tuhikireyo tuta? Sacco yangye egi eki enkoriire enkoriire bingi, ekangurira za poloti, hati nayombeka omu Mbarara City nyinemu amaju. Twaza omu disiturikiti ya Mbarara ahabwa Rwanyamihembe Sacco ahabw'amataagi nka Rwizibwera, Kyenshama, Kazo, Mbarara nabo bagizire orukiiko rwabo rw'ikumi na mwenda orubaire ahari Bwizi Gardens. So nikimanyisa ki? Waaba oine branch Kazo nooza Mbarara noihayo esente. Waaba oine branch Kyenshama nooza Bwizibwera noihayo esente. So branches zoona ziri connected. Eby'entambura bikaba biri kubi haza mwasiga mwaturagiira ngu tugure emotoka. So nanye ndakutwara omugisha ogu kubagambira ngu motoka yanyu tukagigura. Chairman watutambira okugamba kwawe kuri detailed page akantu nikakurata akandi. Chairman ori ow'okusiima na management yaawe. Nashemererwa chairman. Akaana ka C nikooreka esente eziri omu bantu oku zikuzire narishi growth of loan portfolio. Esente eziri omu bantu ezangye niiwe ezi twegurize tukaruga ahari 7.1 billion omwaka ogwahwire twaza ahari 8.5 billion turikuhendera omwaka oguhwire ogwa ikumi n'ebiri ashatu na kimwe. Ba delegates abahikire omu mwanya ogu bongire babashaba okuba eky'okureeberaho. Abantu abari gye boona n'abaine entaasya, kwonka tabakukizayo kushaba. Ku kyakubaire kiri ekyo, abo ab'engoro hati boona bakaabaire nibavuga nka zaahama. Kashika bashaba, kwonka ku bakuheza kushaba bagyenda baza kukora. Orikuba atakozire n'ogwo orikushanga akihuumura bambe, nkahuumura bushoka mangu nkahuumura ii hakigire ntukahuumura ku otakukima ngu oriyo nookura. Ab'omwaka oguhweire, Rwanyamihembe Sacco ebazize kukora amagoba ga miriyoni runaana nkaaga na mukaaga n'obundi busente ezi ba memba bashaziremu okuzita omu Sacco zongyere kugyombeka. Ahingire miriyoni 866, kwonka omwaka ogukwija Mukama yaakwasize abaraabe nibakora, nitwenda tubanjurire biriyoni emwe na miriyoni bibiri ashatu n'ibiri. Gavumenti negyera okuorganizinga omu disiturikiti nka SACCO y'abantu. Ekyokureebera mukatunga sente za microfinance support center. Orukiiko ruhwire barikutoorana abeebembezi abasya Jete Board. Board members SUPCO boona na chairpersons baabo. Congratulations. leaders of the SACCO, they play a big role in the progress and growth of the SACCO itself. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon. Omuganda amakuru ba memba ba Muhame Sacco bashabirwe okukoresa gye sente za looni zaabo ngu eki nikiija kubahwera okushashura gye amabanja gaabo. Ebigambirwe Rev. Canon Kankiriho Robert ori Chairman wa Board Muhame Sacco omu rukiiko orubaire ruri ahari Mayor's Gardens omuri Kabwohe. Abantu okaburwa okukozesa gye sente za looni bigambirwe omu rukiiko ahabw'omurundi gwa abiri-n'ena bwa Muhame Sacco. Ku oraaze kutwara looni, ogitware orikuza kugikozesa kyenyini eki waagishabira. Ku okutwara looni yaaba eri ey'orutookye okaruga aho okagikozesa ebindi, ku okugira ebizibu waija ngu tukubangire, nituronda kutandikira kukubangira habura. Kishangirwe ngu abanyagi ba za looni nibeyongyera kandi eky'obusaasi baingi nibabamanya nk'abagaiga. Kandi ku twagigire kucondooza na n'okureeba, twashanga sente miriyoni igana, miriyoni bishatu, miriyoni 50, miriyoni zingahi ziri omu bagaiga ab'okuhererukayo omu nsi yoona. Twagira obwoba twatiina, twagira ngu saako yaitu ekatandikwa itwe aba, kandi ni saako. Twagikora yaaruga aha guraasi tu gureesi. Enshonga ezindi zigambirweho n'okwiguraho branch, enshonga za sacco okuzihikisa 50,000 baingi bagizire ngu nikishwaza sacco ya Muhame. Hoona ka ninkozesa omutwaro, mbwenu tukozese eshiringi bibiri, memba yaaba ari active batubarize omu Bagyende baziike memba waitu naitwe Muhame arufu ku baratugambe nka Muhame ekyokubanza nitwija kwongyera shares ahakuba abantu baaza kweyongyerera kimwe omuri Muhame. Tuheereze message tumanye ngu ezo siringi ibiri baaziihaho ninga shi twongyeze aha sente kwonka tube tufunire message y'okumanya ngu memba waitu yaafa kandi baatusara siringi ziti. Brigadier Gen Freddy Joseph, CEO wa Wazalendo Sacco niwe abaire ari omugyenyi mukuru omu mwanya ogu. You must have your own money that you will as a fallback position and that money should be near here. I have seen parents, they come to me. I have seen parents, I've seen old people who have been abandoned by people they educated. Ensi egumire. Eki orikuteekateeka omwana waawe tikwo kiro eki arikuteekateeka. Nitusiima ba members baitu ahabw'okukurakurana n'okuguma nibatuhagira kureebeka ngu twahika aha idaara eri eritwahikaho. Ba memba abaizire ni baingi, twahika ba memba abarikuhika emitwaro ena n'enkumi ibiri, portfolio yahika aha biriyoni 40 kandi shares zahika aha biriyoni 9 n'omushobo. Nindaganisa ba memba baitu ngu omu mwaka ogu twehiireyo nka butoosha kubaheereza obutiisi ahabw'okuba n'omwooga gwaitu kandi buzimazima nitwenda ngu abantu boona abu turikukora nabo baaba baine obwetaago bwa sente, baaba nibenda kubiika sente zaabo obuhame twine kubabeeraho. Obwa hati Muhame Sacco eine ba memba 4261, amataagi ni ikumi, obugaiga ni biliyoni 46. Gashakwa Evans Taremwa. Webare Evans Taremwa reka tuhumireho tukiine agandi amakuru otaruga aha TV West. Oine omukoro nk'embaga y'okugaitwa, okuhingira, graduation, okusiima, enkiiko za AGM n'emikoro endiijo yoona? Aba Tina Events baakureetera obuheereza bw'orurengo rw'ensi yoona obwa decoration, mega tents hamwe na tents z'ebika ebindi byona aha kasente k'ensheko. Tina Events nibashangwa aha kyombeko ekya Central Market, Room namba 17 ahari Mbaguta Street omuri Mbarara City. Okumanya ebirikukiraho teera nooti 776 55 99 44. Tina Events, Niitwe twenka omuri Burengyerwa-izooba abaine obuheereza bw'omurembe. Manegimenti ya Kakoba Institute Rutagarama nemanyisa abazaire abaine abeegi abamazire P7, siniya ya kana na siniya ya mukaaga ku baine emyanya y'okushoma amashomo g'eby'emikono, bizinesi, obushomesa hamwe n'agandi maingi. Eitendekyero nirishangwa omuri Rwebishuri, Rutagarama y'okubanza ahari Makenke enyima ya Coca Cola wakyamira ahari Makenke Dawn Petrol Station. Kakoba Institute Rutagarama ehamiibwe Ministry y'eby'obwegyese. Abeegi nibabuuzibwa ebibuuzo ebitebeekanisiibwe Kyambogo University. University ahabwa Nursery Teaching na UBTEB ahabwa Technical na Business Courses hamwe na Certificate in Hairdressing na Certificate in Fashion and Design. Abeegi abaishiki nibarazibwa. Tuition fees nizibaasibwa. Okwehandiikisa kw'abeegi kwatandikire. Reeta omwegi atunge omwanya. Ebirikukiraho ija aha itendekyero ninga teera nooti 772 97 0 2 44. Kwonka shi muzeeyi, ka niiwe okira kweshongora, totuteererayo kamwe? Nikyenda ngu onywe kabiriti. Nikyenda ngu onywe kabiriti. Wamara kunywa kabiriti nohurira waaba kurungi amagara goona waaba kabiriti. Nikyenda ngu onywe kabiriti. Buri muntu nagibuuza. Nikyenda ngu onywe kabiriti. Ahabw'okuba eine waaka. Wamara kunywa kabiriti nohurira waaba kurungi amagara goona waaba kabiriti. Kabiriti Energy Drink orakacuncumura okanywe karakumara iriho kandi karanywebwa buri muntu weena. Abarenda kushubura kari omu maduuka n'omu ma supermarkets goona omu ihanga. Teera esimu eya 0775 92 45. Lyantonde School of Nursing and Midwifery nibeeta abeegi mwena abaherize siniya ya kana hamwe na siniya ya mukaaga kwija kwehandiikisa ahabw'amashomo ga satifiketi hamwe na dipuloma omu bunansi, obuzaarisa hamwe na lab technology. Omwegi orikwenda omwanya oshemereire kuba ohikire okubara, Orujungu hamwe n'ebya sayansi kandi orikwenda kushoma dipuloma oshemereire kuba nooba oine satifiketi. Eishomero nirishangwa Lyantonde aha ruguuto nyigyendwa orwa Masaka Mbarara. Nituza kugaba hafu basare kuruga omu Bwakabaka bwa Buganda. Okumanya ebirikukira aho, teera nooti 756 43 94 10 nainga nooti 786 73 75 39. Mummy. Yes? At school, abalala baba ne everyone crunching, crunching. Nange ku mulimu nga nkola. When I'm watching my kazannyo. Ndabye mu bag ya daddy. Anti ku highway nga nvuga. Sisumagira ekyo sure. Ii, kati nange bampakingire Sam's. Honey, omwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. Muzeeyi gwabadde omulwadde kati oli ku ndongoozina. Nanywedde kano ka Aluvera Sauda drink. Ha, ha, kino kigaji kyaffe kyennyini kati ndi katyebule. Mutoolo, ah, okololakololo okotyongoka kwata kano. Eh, eh, muzeeyi kano bakayita batya? Pineapple Sauda drink kakamuddwa mu naanansi. Boojo. Mutoolo va mu bya boojo tugende tulabe Kakiga. Eh, bangambye omubiri munafunafu Kakiga talina maanyi. Kakiga bangambye tolina maanyi. Ye naye nenfuna ow'amaanyi. Butamu Miracle Soda Drink. Eh, n'abawala nabo banywa obutamu. Nitukwanjurira Mbarara Institute of Health Sciences and Management, eishomero ryonka erikyasingireyo okugunjuura abashaho hamwe n'abazaarisa aha rurengo orwa certificate na diploma omu Diploma in Medical Laboratory Technology, Diploma in Medical Records and Health Informatics, Diploma in Pharmacy. Reero bagaruka bashomesa Certificate in Nursing and Midwifery. Eishomero eri eriine Medical Laboratory erimu ebyoma nibireeba nk'omuntu, Library ey'omurembe, kompyuta z'ekika ky'ahaiguru kandi eby'emizaano bakabiteekamu amaani kare. Kandi eishomero eri rihamiibwe Ministry ey'obwegyese na Ministry of Health kandi baine baasi rugogoma ey'okutambuza abeegi, ebyombeko eby'omurembe hamwe n'omwanya rugogoma gw'okushomeramu ebitabo ogurikureebeka kurungi. Nirishangwa aha nguudo nyeigyendwa eya Mbarara Isingiro otakakira omu tauni ya Kaberebere. Okumanya ebirikukiraho, nooti 772 67 32 61. Mbarara Institute of Health Sciences and Management, we strive for quality health. Omuzaire, reeta omwana waawe aha Kiboga School of Nursing and Midwifery, itendekyero eryatongoziibwe Minisitule y'eby'obwegyese n'emizaano. Twine abashomesa abatendekyerwe hamwe na n'omwanya ogutebekanisibwa omu muringo gw'omutaano. Fiizi nizibaziibwa buri muzaire kandi twine na bursary nungi. Twine emishomo gya practicals, laboratories z'omutindo kandi. tukwatanise na Kiboga Hospital okubangura abeegi omu by'obushaho. Otafeerwa omugisha ogu. Tunga application na admission forms aha main campus yaitu, Kibuga kilomita ishatu okuruga omu tawuni. Masindi aha offices za Radio 7 hamwe na aha ofiisi zaitu eziri omu Kisiita Town Council. Okumanya ebirikukiraho, tuteerere esimu. Olina omutwe oguluma, emimiro egiruma, ebinywa, amannyo oba omusujja? Waliwo Kirama Plus. Kirama Plus lw'amaanyi ku bulumi n'okukuyamba ku mbuto eziruma. Asangibwa mu maduuka agatunda eddagala wonna mu ggwanga. Kirama Plus takkirizibwa baana abali wansi w'emyaka ekkumi n'ebiri. Obulumi bwe bweyongera, genda olabe omusawo. Kurukayo omukahuumura omuhuru y'okutunguura eby'obwegyese omu ihanga kurabira omu kukozesa za karimagyezi hamwe n'okucondoza aba MTN Foundation bahaire eishomero erya Revival Girls High School obuhwezi. Eki nibakikora omu nkora erikumanywa nka Digital Transformation in Education erikuhwera amashomero okutunguura eby'emishomo ey'okukozesa za kanyabwengye. Omuhuru y'ekitongore kya MTN ey'okutunguura eby'obwegyese omu ihanga kurabira omu kukozesa za karimagyezi erikumanywa nka Digital Transformation in Education, aba MTN Foundation baaha eishomero rya Revival Girls High School Computer Lab. Laboratory egi etairwemu za kompyuta 20 hamwe na internet okubaasisa abeegi abo kushoma kurungi. We, if I may mention what we have provided, I'm happy to mention that MTN Uganda supported Revival Girls High School with 10 computers, as Aria said, 24-hour power backup, 24-hour. Most backups on the market run for 12 hours. For us, we are saying 24 hours. You're free to use the computers without any disturbances. Fazil Damoro orikukurira ekitongore kya MTN aha bwa Burengye bw'eizooba naagira ngu eki nibakikora nka bumwe aha bujunaanizibwa bwabo obw'okwongyera aha ntunguuka y'eihanga. So we believe by just kickstarting the young generation, by providing them with the rightful skills and technology, we are not only helping them to learn, but we are also give them a solution so that they can find jobs in the future and better their lives. Mbwenu nkaitwe nk'eishomero nitusiima munonga ahakuba eki nikiza kutuyambaho munonga kureebeka ngu abaana baitu baine access aha computers, babaheereza work ei baine kwerondera, bakerondera answer, bagyende bakore research work omu computer. Kandi nituhaga ngu nitwe nka district twija kuguma nitubahagira imwe aba MTN ahi murayendere obuhabuzi bwitu na n'obuhwezi bwitu, ahabw'okuba egi support ei mwataaha na n'endiijo ei mwosire mutuhaire, nituhurira nk'aba district twayesiima munonga. Ekitongore eki ekya MTN kyaherize kwombeka laboratory za kompyuta ezirikuhika 63 okwetooroora eihanga omu mashomero ga siniya, primary hamwe n'agandi matendekyero g'eby'obwegyese. Ahabwa TV West, ndi Ella Akiza. Obureeberezi bwa North West Ankole buhingwize omwaka 2025 kuba omwaka gw'abashaija kandi bwatongoza n'emirimo ei barikwija kuba nibakora. Omukoro ogwikirwemu abeegi b'abascout kuruga omu mashomero gatari gamwe na gamwe. Okutongoza omwaka gw'abashaija omu bureeberezi bwa North West Ankole kutandikire n'okutambura omu tawuni ya Ibanda barikworeka ensi ku abashaija bakiriho kandi ku baine omugasho omu byanga byabo. Omushaija nazaarwa ari omushaija. N'ahabw'ekyo niinyenda ngu omu iziina ryanyu ntware omugisha ogu kandi n'omu iziina ry'obureeberezi bwona kurangirira ngu okuruga eizooba eri omwaka ogu ogw'entwenkumiibiri na makumi abiri n'etaano gwatongozibwa kuba omwaka gw'abashaija. Byona tuza kukora biza kuba biri ahansi y'okworekwa kwa kibiina ky'abashaija omu province okugira ngu Christ centered families led by model Christian men. Omu kuhweraho abashaija okwombeka amaka agemereire ahari Kristo, aba nibenda n'okuhwera abandi bashaija bataahi baabo okutunga entaasya. Abakazi n'obu bariyo nibakora ebintu by'okutangaaza, esente nyingi nibaziiha. N'omu bashaija? Nobu akuba omushaija atazimukwasize, kwonka omushaija niwe akuba amuhaire omugisha ngu azikore. Bakaramu nareebera abakuzi bari abakazi baabo kukora haza obwero bukabaita kandi. Mbwenu naitwe nitutaho twenda ngu tute emihanda y'okuronda entaasya. Mbwenu twemereire aha omu iziina ry'abashaija boona ab'obureeberezi bwona obwa North West Ankole okukora ekyo nk'ekikorwa ekirikuza kutandika narishi kuhemba omuriro. Dokita Nathan Karema owabaireho omukuru w'abakristaayo omu kanisa ya Uganda niwe abaire ari omugyenyi mukuru beitu naagira ngu bakiine omurimo muhango omu kuhwera omwana w'omwojo okurugayo owarekirwe enyima bwanyima y'okutaho ehururu y'okwimutsya omwana w'omwishiki wenka. Ahari P7 aboojo nibaba bari almost half y'abaishiki. Okuza omu siniya aboojo ni bakye half way almost y'abaishiki. Abaishiki bagumiizemu barenga aboojo baaza ahansi. Mbwenu bajya kureeba abantu n'ensi yaaza kureeba yaashanga ngu hashemereire kugira ekyakorwa. Kyahika n'ekyo the boy child is diminishing. Amaka maingi abashaija banagiriire abaana b'aboojo ekireeteire baingi baarugamu busha kandi Karema hati naayenda ngu abashaija bakore omwoga gwabo. Kambe ekyokureeberaho omu ihanga ryaitu erya Uganda, Vice President ari ki? Mungambire, Vice President ari ki? Prime Minister ni ki? Minister of Education ni ki? Minister of Energy ni ki? Mwahwa abashaija pe! Gashakwa Timothy Mushabe. Tubare Timothy Mushabe omuri Ibanda. Abeegi bashabirwe okukunda eihanga ryabo kandi baketwaza gye. Ebi bigambirwe aha mukoro gw'okwesiimira ekiro ky'aba Scout n'okwijuka omugyenzi Robert Baden Powell kandi owatandikireho ekibiina eky'aba Scout omu nsi yoona. Omukoro ogwikirwemu abeegi b'aba Scout kuruga omu mashomero gatari gamwe na gamwe aho omu rurembo rwa Mbarara Bamazire ekiro kimwe barikutendekwa ebikwatiraine n'ekiscout. Twakitaho eri izooba, twayeteerana aha, twaba turi abantu barikurenga omuri 400. Nitwenda kusiima ba headmaster okwohereza abaana, nitusiima abazaire okwikiriza abaana, nitusiima abashomesa abarikwebembera aba scouts, abaana abarikwebembera aba scouts okumobilizinga bakareeta abantu aba. Nyiramahoro Alice, Chief Commissioner wa Uganda Scouts Association kandi obu yari omugyenyi mukuru, nashaba Scout okutoya ebirungi ebi Baden Powell yakozire. Reka ngu twine kuba courageous and determined. Ebyo nabyo turakora tukagira amaani, tukagira obugumu mbwenu tukareeba ngu turi abahanguzi omu kintu kyona eki turikukora. Ekinkukunda scouting coz I love to serve my country, I love my country and I sacrifice for my country. The reason why I joined scouting was it is an activity that brings people together and I was so curious about camping so I joined scouting. Scouting neyegyesa ebintu bingi erimu erimu eby'okushemeza bingi nobaasa kuyamba abatakwebaasa, nobaasa kwega skills ezirakuyamba omu maisho, noyamba n'abandi bantu. Omuganda ahari Nyakaijo Senior Secondary School aho omu rurembo rwa Mbarara, abeebembezi b'abeegi beete ba Prefect beteeraine omu mwanya ogu okuhanuura abu barikwongya kukora okureeba ngu baashoronzya gye omurimo gw'okwebembera hamwe n'okushoma. Tayayisa amashomero 67 kandi in total abaana abu twaba twine baba bari abaana 1543. Mbwenu nitusiima abo abakwebembera ekitongore ekyo kutoorana Munyakaijo kureeba ngu twatayayisa omukoro ogu. Hati nkaitwe Nyakaijo turiyo nitupromotinga social capital ahabw'okuba abaana aba kubakuhika aha bareebana na bagyenzi baabo omu biro by'omu maisho nibaija kuyambayambana. Omuntu arikureeba ekizibu naatambira mugyenzi we, orikumanya omurimo naagambira mugyenzi we, orikuba oine sikiiro naagisharinga na mugyenzi we. It was a very good day, we learnt a lot from the speakers that we had today. Kandi nkaitwe nk'abeegi neetuyambaho kukuguka omu by'obutegyeki bwaitu omu ishomero n'okumanyana n'abandi abaana prefects abandi omu ihanga ryona. My call for action n'okugira ngu abeebembezi b'abeegi tutemu amaani tubalansinge leadership and academics tutakoma aha bwebembezi kandi tukapafominga kubi omu by'okushoma. That's my key message. Abeebembezi b'abeegi omu mwanya ogwo barugire omu mashomero kuruga omu burengyerwa-izooba. Nitugaruka n'amakuru ag'eby'emizaano. Mbarara Community Institute erikushangwa ahaifo ya Bank of Uganda opposite Skylight Hotel Mbarara omu Kiswahili Cell nibamanyisa abeegi abaherize P7, siniya ya kana na siniya ya mukaaga ku baine emyanya y'okushoma ahabwa diploma na certificate omu mashomo aga omu technical, building, plumbing, electrical installation, motor vehicle, driving and mechanics, saloon, tailoring and fashion design, hotel management and tourism, omu business, accounting and finance, business administration, secretarial studies, public administration, social work, journalism na computer science. Omu education, nursery teaching hamwe na primary teachers education hamwe n'agandi maingi. Okwehandiikisa kwatandikire nibabuzwa ebibuuzo ebya UBTEB, DIT na Makerere University. Ebirikukiraho tushangye aha Institute omu Kiswahili Cell, Mbarara City, ninga teera 0776 68 89 22. In the neighborhood, near stagnant water and mosquito breeding sites, malaria lurks, always waiting to strike. But fear not, for here comes Mr. Vaxa, the ultimate protector against malaria. For years, malaria has been one of the biggest threats to children under 5, making them weak and even putting their lives at risk. But now, the government is introducing a new solution. 66. This message is brought to you by the Ministry of Health. Here's your chance to win school fees for your child for a whole year. Just pay school fees using Momo. Kandi eri izooba twatayayira aba Honest Model Primary School omu Rwomuhoro Ibanda. Ekyatureeta aha n'okukwasa omusinguzi waitu wa school fees ow'omwaka gwona, second term, third term na first term ya 2026. Kwonka nyowe kyanshemeza munonga munonga okuraba nsasurira omwaka gwona. Mbwenu naanye naaguruka naatangurira naazaana ahabw'okushemererwa. Eh, Mukama abaheereze omugisa bambe. Dial star 165 star 80 hash. Select option 2 for school pay. Select option 1 to pay school fees. Enter the student number and amount and approve the transaction. You will now enter the draw to win school fees for your child for a whole year. At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well-stocked library, computer lab, and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma, or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. Hey kids, we're going to count today. 1, 2, 3, 4, 5. Enjoy 5 ways to love your baby, smoothen and protect your baby's skin with 5 new gentle formulations. Original to nurture your baby, aloe vera to protect your shibubu skin, cocoa butter to comfort your pinku, mild scent to soothe your little one, and avocado to soften your buju buju skin. Available in all supermarkets, retail shops, and cosmetics shops near you. Move it, baby jelly. All day confidence. Looking for instant excitement? The Uganda National Lottery Spin for Cash game is now available online. Wherever you are, you can join the excitement for just 500, 1,000, and 2,000 Uganda shillings. Don't miss out. Register now on www.nationallottery.go.ug for a chance to win your share of 2 billion instantly. What are you waiting for? Play Spin for Cash now, anytime, anywhere. Ituba is the proud operator of the Uganda National Lottery. Uganda National Lottery. Dream, play, win. Participants must be 18 years or older. Play responsibly. The Uganda National Lottery is operated by Ituba Uganda and regulated by the National Lotteries and Gaming Regulatory Board. Makuru ag'ebyemizaano, emizaano y'empaka z'amatendekero ezaanirwe nyomwebazyo, tiimu ya Kabale University esingire ya St Lawrence University omu muzaano oguzaanirwe omuri Kabale District. Omuzaano ogu twazaana erizaana St Lawrence twatwetebeekanisize nka tiimu kandi nk'oku nagambiire turi Mukono nkagambaho naiwe kwonka nakwereka ngu tiimu titukabiire isi omu mupiira refu yatakamazire mupiira guragutakahwire, so tukagaruka hanu twagarukamu enshobe ziitu ezi twatukozire Mukono twazikoraho and wareebera kimwe munonga ngu egi tiimu ei wareebire Mukono tiyo wareeba aha erikuzaana St Lawrence. Kandi nenda kuhamiza ngu n'ogwo mupiira ogu turikuza kuzaana away ogwa YMCA nagwe turaza kuhayo buri kimwe kyona ekirabaasika kureba ngu twihayo win. There's music outside. There's music. There's music. There's music. Omuzaano ogu twazaana erizaana St Lawrence twatwetebeekanisize nka tiimu kandi nk'oku nagambiire turi Mukono nkagambaho naiwe kwonka nakwereka ngu tiimu titukabiire isi omu mupiira refu yatakamazire mupiira guragutakahwire, so tukagaruka hanu twagarukamu enshobe ziitu ezi twatukozire Mukono twazikoraho and wareebera kimwe munonga ngu egi tiimu ei wareebire Musaasire ahabw'emboozi egyo. Ahandi mwebare kureeba amakuru agacencera nagakutsyo naaba ni Babazi Charity na Lois Gava. Nitwenda kukwendeza omwebazyo murungi otaruga aha TV West. Oraare kurungi. Nehinda, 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 nehinda. Mushana Productions nekukibwaho Muju Hotel. Mushana Productions.